Chingaki aborokigwa bachaka koirana ase chisukuru ase etamu ya kabere koreng'ana nekalenda y'amasomo y'omwaka oyo iga, nigo ime y'omochie obosongo ane nase ebituo bie chigari, ogoichorerana kwabo gokoenekigwa naboigo ogokeana gwe chigari, egento kiairera abana abange gotenena ase ebituo ase egeka egetambe. Oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu ndwabare okobwatiwa nomoriki oito Josephat Amisi, na tiga toigwe narayia aya atwariganeretie. Gati-gati bw'omochie obosongo. Obonge bwe chigari chikonyara koba chigosoa ase estage. Naboigo chinyinga echi chikonyara koba chigosoka korwa ase estage kobwatekana nogoichora nabanto. Abange b'abakori emeremo ase esecta y'obosomi nigo banyara koba bagwesokia na goteba buna chigari nigo chianyare koba chigokia kobwatekana nomobaro omonge bw'abana onyara koba ogwesokia ekero bono banyara koba bakoigora rituko riabo ritang'ani ase etamu ende. Ben Nyakwara inkora igo nkona Chiringanyi Travelers Sacco. Obosombi bwa rero obo bore obuya, lakini chigari echi challenge tokonyora challenge ba wadosi baito mbari gotoa chigari, eye nere echallenge. Abana ebaichire, abanto ebaichire bagosafiri kera ase. Amareta korokwa Mheshimiwa, ngokora na Elias Satu. Ase rituko ria rero tore nomogoko ase eng'encho y'egasi egendererete wanafunzi nkogora bare esukuru, nabwo bagendererete goshughulikera korwa korwa aa gochia Nairobi, na abande bande bagotravel gochia Kisumu, Bungoma, Webuye, na kogenda chinsemo mbalimbali. Totagete ko make sure amang'ana ye richiko riria traffic toribwate buya, egere ebinto bionsi bigende boronge. Nonya nabo, abaonchoreria ao nigo banyara koba bakorwa ebirengererio biabo ng'a tibanyarete koba bagoikerania okogania kwabo gokoonia ebitabu kobwatekana nokoborwa kwa enibo anene ase abaibori. Kwa majina naitwa Christabel Awuor, ninaishi daraja mbili hapo nyuma ya daraja mbili secondary. Kwa siku ya leo yenyewe tulikuwa tuna target kama wazazi na wanafunzi wenye wanarudi shule wanunue hizi vitabu zetu na nini, lakini biashara bado iko chini kwa ajili bado wazazi wanalia, wanasema hata hawana transport ya kuwafikishia watoto shule. Secondly, kama saa hizi sisi watu wa chini tuko na problem sana juu unapata unakuja soko na kitu yako, na hii ndio kitu unategemea ununue unga, ununue salad, upeleke mtoto shule, na unapata hata ya kurudi kwa nyumba kama unga. Nabeire okomobono iga, ebiashara bono iga twagakorire mbiyo, besa nchiyo, naende iga nabo tokorusia chibesa twaakanera abana chisukuru, bono togosubiri nki togokora, erinde tonyore chibesa, abana bachiere chisukuru. Naitwa Veronica Chieng. Mimi ni mfanyibiashara hapa Kisii na tunafanya kazi hapa stage, na hapa kwa stage tunategemea kama siku ya leo tunategemea wanafunzi wenye wanaenda shule, tunategemea wazazi wanunue hizi vitu, na wazazi hawana pesa, biashara imerudi chini, na kama sisi wafanyikazi wa Kisii tunateseka kwa sababu hata sisi naye pia ni wazazi na tunakosa hata pesa ya kupeleka watoto shule. Nonya nabo, Abange nigo banyara koba bagwesokia na gochengera rituko eri kobwatekana na obonchoreri bwabo, bwanyara koba bogosoyia enibo kobwatekana na abana bakoirana chisukuru banyara koba bakogora ebinto ao bikonyara koba bikonigwa. Siku ya leo tu ndio tumeuza kidogo kidogo kwa sababu watoto wako, lakini siku zingine hatuuzangi. Kutengeneza hata mia inakuwa shida, tunapitia shida sana. Goteria Ndizi TV korwa ekaunti ya Kisii erieta ere nengoro.